NgoMgqibelo siya kuwo, uKumkani Misuzulu kaZwelithini uza kuqhuba isiko lokungena esibayeni ngokwaKwaZulu. Lo msitho nolisiko lokwazisa ikumkani kwizinyanya uza kubanjelwa kwibhotwe lakwaKhangela amaNkengane kwaNongoma. Kodwa nangona kunjalo, abantu bekumkani engasekhoyo uKumkani uGoodwill Zwelithini bathi abahambisani nalo msitho. Batsho besithi kukho abantu abafaka impumlo kwimiba yakomkhulu bengangeni ndawo. We want to put the record straight that those rituals or anything that has happened was not done by people responsible to do such things. So we are going to explain to you why we're saying that, what is our plan, and what has been happening for the couple of months. Bayibeke yacaca ke abantwana begazi into yokuba lo msitho ukumila kunje kumele wenziwa ngabo kuphela, ibe ngabo abafaka oonyana besilo esibayeni. Not everyone must take king's son to the kraal besides us, as you see us here, because it's our right and our sons are lost because they are not supposed to get into the kraal, let alone that they are doing it without our consent. Baphakamise negama lesithathu ke abathi nguyena mntu bekumele uyangena kwesi sikhundla, uNkosana Buzabazi kaZwelithini nongunyana kaKumkani uGoodwill Zwelithini kunkosikazi wakhe wesibini. Bathi ke akukho nkundla okanye mongameli ongathatha izigqibo ngemiba yezikhundla zamakomkhulu.